Une jeune fille vierge, un docteur, et une nuit qui a tout changé. Londres, la ville des opportunités et des cœurs brisés. Le bourdonnement sonore de la circulation résonnait dans les rues. Les réverbères scintillaient dans l'air nocturne glacé, leur halo se reflétant dans les flaques de pluie toujours présentes sur le trottoir. Dans un bar luxueux, près du prestigieux hôpital Westminster Medical, le doux murmure de la musique se mêlait au rire et au bavardage des clients perdus dans leurs verres. Dans un coin discret, Stella Carter en était à son 3e cocktail, le regard perdu dans le flot de la circulation à travers la fenêtre. Elle n'était pas du genre à boire souvent, mais ce soir-là, elle avait besoin de quelque chose pour l'engourdir, pour oublier ce poids écrasant qui pesait sur ses épaules. Travailler à Sterling Financial était tout sauf simple, surtout avec sa famille qui la poussait sans cesse à faire ses preuves dans le monde impitoyable de la finance. Elle n'avait pas de temps à consacrer à l'amour, et n'avait rencontré personne en qui elle se sente suffisamment en sécurité pour ouvrir son cœur. Mais ce soir, elle n'était pas là pour le travail ou pour sa famille. Elle venait d'accompagner une amie proche à l'hôpital. Quand le médecin l'avait rassuré que rien de grave n'était à signaler, Stella avait décidé de prendre une soirée pour souffler. Une collègue l'avait invitée à boire un verre, et elle avait accepté. Pourtant, au lieu de se sentir libérée, elle se sentait plus vide que jamais. Non loin de là, au comptoir, un homme grand était assis, un verre de whisky à la main. Jason Thompson, un médecin brillant. Mais à cet instant précis, le whisky était la seule chose qui l'empêchait d'affronter la dure réalité. Il avait jadis cru en l'amour, avait pensé qu'il fonderait une famille heureuse avec la femme qu'il adorait. Mais Athena Smith, la femme qu'il avait voulu épouser, l'avait trahi juste avant leur mariage. Il les avait surpris, elle et un autre homme, dans le même lit. À partir de ce moment, sa confiance avait volé en éclats. Ses collègues l'avaient traîné ici et il avait bu quelques verres pour atténuer la douleur, mais aucune quantité d'alcool n'était suffisante pour effacer l'image de la trahison d'Athéna. Posant son verre de whisky sur le comptoir, son regard embué parcourut la foule. Puis il l'aperçut, Stella Carter. Stella se sentait légèrement étourdie. Elle reposa son cocktail et tenta de se lever, décidée à quitter le bar, mais son corps vacilla. Jason s'avança instinctivement, la rattrapant. « Vous allez bien ?» demanda-t-il, sa voix grave marquée par une légère ivresse. Stella leva les yeux vers l'homme qui se tenait devant elle. Son visage était flou sous la lumière dorée du bar, mais il y avait dans son regard quelque chose qui la rassurait. « Merci, mais je vais bien, » murmura-t-elle. Cependant, en essayant de s'éloigner, ses jambes refusèrent de la porter. Jason la stabilisa une nouvelle fois. Dans cet instant, l'ivresse brouillait son esprit, et dans un vertige alcoolisé, il crut revoir Athéna. « Tu es revenu pour moi ?» chuchotait-elle. Stella ne comprenait pas pourquoi son cœur s'était emballé à ces mots. Elle ne savait pas qui était cet homme, mais peut-être à cause de l'alcool, elle s'en fichait. « Qui êtes-vous » demanda-t-elle doucement. Au lieu de répondre, Jason la serra soudain contre lui. Tout sens de la raison sembla disparaître chez Stella. Elle aurait pu le repousser, aurait pu dire non, mais elle ne le fit pas. Elle en avait assez de vivre rationnellement. Pour la première fois, elle décida de tout lâcher, de s'abandonner au moment présent. Personne ne sut qui en eut l'idée en premier, ni pourquoi ils quittèrent le bar ensemble. L'appartement de Jason se trouvait à seulement quelques minutes de marche. Quand la porte se referma derrière eux, la chaleur de l'alcool et la solitude les rapprochèrent davantage. Stella savait ce qu'elle faisait, mais elle ne regrettait pas. Pour une fois, elle voulait vivre une nuit de passion sans attache, sans responsabilité. Juste une fois, elle voulait vivre comme une personne ordinaire, et non comme la fille qui devait toujours prouver quelque chose. Jason, quant à lui, se souvenait à peine de ce qui suivit. Il n'y avait que cette sensation familière, comme s'il tenait de nouveau Athéna dans ses bras. Mais au fond de ce brouillard, quelque chose semblait différent. Cette nuit-là, il n'y eut aucune promesse, aucun avenir tracé. Seulement 2 âmes solitaires cherchant un bref réconfort l'une dans l'autre. Les rayons du soleil traversèrent les rideaux, illuminant la chambre encore imprégnée de l'atmosphère de la veille. Stella se réveilla avec un terrible mal de tête. Elle ouvrit les yeux et se figea en voyant l'homme allongé près d'elle. Jason se réveilla aussi. Lorsqu'il aperçut Stella, il resta pétrifié. Son esprit se vida, des fragments de souvenirs de la nuit précédente refaisant surface. Mais le visage qu'il voyait était totalement inconnu. « Qu'est-ce qui s'est passé » demanda-t-il d'une voix rauque. Stella ne répondit pas.
Elle ne savait qu'une seule chose, elle devait partir au plus vite. Affolée, elle chercha ses vêtements pendant que Jason tentait de remettre de l'ordre dans ses souvenirs. Alors qu'il s'apprêtait à lui demander son nom, elle avait déjà filé, disparaissant par la porte. Jason resta là, assis sur le lit, la tête entre les mains. La migraine l'empêchait de se rappeler les détails de la nuit. Il se sentait coupable. Une sensation étrange lui rongeait la poitrine, un malaise indiquant qu'il avait commis une grave erreur. Il essayait de reconstituer la soirée, mais tout n'était que chaos. Stella, en revanche, fuyait comme si elle s'échappait d'un piège, le cœur battant à tout rompre. Que avait-elle fait? Cette nuit, elle avait donné la partie la plus précieuse d'elle-même à un inconnu dont elle ne connaissait même pas le nom. Mais le pire, ce n'était pas ça. Le plus effrayant, c'était que, pendant un instant, elle avait ressenti du bonheur. Bienvenue sur Soul Stories. Yoko. La vie peut être accablante, mais ici nous partageons des récits pleins d'émotions pour vous apporter paix, joie et inspiration. Votre soutien, à travers chaque commentaire, like et abonnement, compte énormément pour nous. Cela nous encourage à créer plus d'histoires profondes et réconfortantes rien que pour vous. Abonnez-vous dès maintenant et rejoignez une communauté qui propage l'amour, la gentillesse et la positivité. Faisons briller chaque jour un peu plus de lumière, ensemble. 3 semaines s'étaient écoulées depuis cette nuit fatidique. Stella s'était plongée dans le travail pour tout oublier. Elle ne voulait plus penser à Jason, ne voulait plus se rappeler de cette étrange sensation au réveil ce matin-là. Mais le destin avait ses propres plans. Aujourd'hui, Sterling Financial, la société où elle travaillait, organisait un grand événement caritatif pour lever des fonds en faveur de patients démunis. Les hôpitaux majeurs de la ville y participaient, dont Westminster Medical, l'hôpital où travaillait Jason. Elle ne réfléchit pas beaucoup en entrant dans la somptueuse salle de réception, bondée d'entrepreneurs et de médecins les plus influents de Londres. Stella se fondit rapidement dans la foule, se concentrant sur sa tâche, représenter son entreprise et négocier des partenariats avec différentes institutions de santé. Jusqu'à ce qu'une voix grave et familière l'interpelle dans son dos. « Je ne m'attendais pas à vous voir ici. » Stella s'effigea. Elle reconnut cette voix instantanément, malgré tous ses efforts pour l'oublier. Son cœur s'emballa tandis qu'elle se tournait lentement. Jason Thompson se tenait face à elle, toujours aussi grand, toujours aussi sûr de lui. Mais son regard était différent. Il y avait désormais autre chose, de la curiosité mêlée à de la détermination. Elle n'en croyait pas ses yeux. Que se passait-il? Jason la reconnut immédiatement. La courbe délicate de ses sourcils, ses yeux pétillants quoique légèrement inquiets, et cette hésitation dans son expression dès qu'elle le vit. Le souvenir flou dans son esprit s'éclaircit. Ses yeux, il les avait vus, cette nuit-là. C'était la fille de cette nuit. Jason ne savait pas comment réagir. Il ne savait qu'une chose, quelque chose en lui se réveilla. Depuis cette nuit brumeuse, il n'avait pas activement cherché à la revoir. Pourtant, son image était restée tapie au fond de son esprit. À présent qu'elle se tenait là, juste devant lui, il ne pouvait détacher son regard. Il ne pouvait l'ignorer. Contrairement à Jason, Stella était paniquée. Elle ne voulait pas lui faire face. Elle ne voulait pas raviver le passé. « Désolée, je suis occupée. » Elle se détourna immédiatement pour rejoindre la table du banquet où se trouvait son patron. Mais Jason ne comptait pas la laisser s'enfuir ainsi. « Attendez. » Il se plaça devant elle, lui barrant la route. Son ton n'était pas élevé, mais il portait une force implacable qui empêcha Stella de l'ignorer. « Je ne pense pas que nous ayons quoi que ce soit à nous dire, docteur Thompson. » Les sourcils de Jason se froncèrent légèrement. Elle voulait vraiment l'éviter, et cela ne faisait que renforcer son désir d'en savoir plus sur elle. Quelles que soient les tentatives de Stella pour fuir Jason, le destin ne cessait de les rapprocher. Quelques jours plus tard, alors que Jason conduisait près de l'hôpital, il s'arrêta à un feu rouge et aperçut une silhouette familière, Stella Carter qui sortait d'une clinique obstétrique. Jason remarqua aussitôt que quelque chose clochait. « Qu'est-ce qu'elle fait là ?» Il l'observa attentivement. Stella ne remarqua pas sa présence. Elle se tenait devant la clinique, une main posée délicatement sur son ventre, l'air soucieuse et hésitante. Les sourcils de Jason se froncèrent. Une pensée fulgura dans son esprit. Non, pourvu que non. Est-elle enceinte? Son soufflet s'écoupa. Son cœur se mit à battre plus fort, envahi par la confusion. Peut-être que ce n'est qu'une simple visite de contrôle, mais pourquoi semble-t-elle si inquiète? Il la regarda se diriger vers le parking,
sa main caressant inconsciemment son ventre. La poitrina de Jason s'aserra. S'il avait raison, cet enfant pouvait-il être le sien? Les jours suivants, Jason ne cessa de repenser à cette scène. Il essaya d'approcher Stella, mais elle l'esquivait constamment. Un jour, il se rendit volontairement dans son entreprise, représentant l'hôpital dans une réunion de partenariat. Mais à peine leurs regards s'étaient-ils croisés dans la salle de conférence que Stella détourna immédiatement le sien. Cependant, Jason n'allait pas abandonner si facilement. Un après-midi, il l'attendit dans un café près de son bureau. Lorsqu'elle entra, il s'approcha aussitôt de sa table. « Qu'est-ce que tu me caches, Stella ?» demanda-t-il d'un ton calme, mais le regard perçant. Stella sursauta légèrement, mais cacha vite sa panique sous un air froid. « Je ne vois pas de quoi tu parles. Je n'ai rien à cacher. » Jason se pencha en avant, les mains posées sur la table, un regard assez intense pour lui couper le souffle. « Je t'ai vu à la clinique obstétrique. Tu es enceinte, pas vrai ?» Le cœur de Stella manqua un battement. Elle serra les poings sous la table, tentant de maîtriser sa peur. « Tu m'as suivi ?» répliqua-t-elle pour détourner la question. Jason laissa échapper un rire bref, amer. « Je n'ai pas besoin de te suivre. Je t'ai juste aperçu. »« Mais je veux une réponse, Stella. » Stella eut l'impression qu'un ouragan s'abattait sur elle. Elle avait tenté de fuir la vérité, de dresser des murs entre elle et Jason. Mais son secret était révélé. Prenant une profonde inspiration, elle le fixa droit dans les yeux. « Oui, je suis enceinte. » Un étourdissement parcourut Jason. Son univers s'arrêta un instant. « L'enfant est de moi, n'est-ce pas ?» Silence. Pendant quelques secondes, Stella ne répondit pas. Puis, d'une voix basse mais ferme, elle dit « Oui, mais tu n'as pas à en assumer la responsabilité. » Jason la regarda, un tourbillon d'émotions dans le regard. Il ne pouvait pas laisser les choses en rester là. Il ignorait ce que l'avenir leur réservait, mais une chose était sûre. Il ne la laisserait pas affronter tout ça toute seule. Depuis que Jason avait découvert la grossesse de Stella, il ne la quittait plus des yeux. Malgré tous les efforts de Stella pour le tenir à distance, il trouvait toujours un moyen d'être présent dans sa vie, non par obligation, mais parce qu'il tenait vraiment à elle. Il se rendait dans son entreprise, prétextant le partenariat entre l'hôpital et Sterling Financial, juste pour la voir. Mais chaque fois, Stella restait froide et distante, refusant tout rapprochement. Il attendait devant chez elle, sans faillir, qu'il fasse un froid mordant ou une pluie battante. Elle pouvait ignorer ses appels, ne pas lui ouvrir la porte, Jason ne lâchait pas prise. Il alla même jusqu'à contacter la mère de Stella, espérant qu'elle la convaincrait de ne plus le repousser. Mais Stella persistait. « Je n'ai pas besoin que tu t'occupes de moi, Jason. Je peux m'en sortir seule. M'occuper de toi et de notre enfant, ce n'est pas une question de devoir. C'est ce que je veux faire. Je ne veux pas d'un homme qui reste à mes côtés uniquement à cause d'un enfant. » Le regard de Jason s'assombrit. « Alors, peux-tu affirmer sincèrement que tu ne ressens rien pour moi ?» Stella resta muette. Elle ne répondit pas, et ce silence laissa entrevoir un espoir à Jason, car il savait qu'au fond d'elle, un espace lui était toujours réservé. Malgré les dénégations de Stella, les petites attentions constantes de Jason finirent par fissurer peu à peu la carapace qu'elle s'était forgée. Un soir, en rentrant d'une journée exténuante, Stella fut prise d'un vertige brutal. Sa vue se brouilla et elle s'écroula presque sur le trottoir. Au moment où elle pensait toucher le sol, deux bras solides la rattrapèrent. « Stella, ça va ?» inquiéta Jason. Elle leva les yeux, découvrant dans son regard non pas le médecin froid et distant, ni l'homme fier et entêté, mais quelqu'un qui se souciait réellement d'elle. « Qu'est-ce que tu fais là ?» « Je passais dans le coin. » mentit-il, mais Stella savait bien qu'il l'attendait. Jason la conduisit jusqu'à sa voiture et la ramena chez elle. Il lui prépara à manger malgré ses protestations pour qu'il s'en aille. Elle le regarda mettre un tablier, concentrée sur la préparation du repas. Et pour la première fois depuis longtemps, elle ressentit une sensation de chaleur. Un autre soir, Stella tomba malade après avoir trop travaillé. Elle était brûlante de fièvre, prise de frissons malgré la chaleur de son corps. À demi consciente, elle entendit frapper à la porte. Épuisée, à peine capable de se lever, elle l'ouvrit avant de s'effondrer dans les bras de quelqu'un. « Bon sang, tu es brûlante. » C'était Jason. Elle ignorait comment il avait su, mais à cet instant, elle n'avait pas la force de le repousser. Il la porta jusqu'à son lit, alla chercher une serviette froide pour son front. « Tu n'es pas obligé de faire ça, » murmura-t-elle faiblement. « Ne parle pas. Repose-toi.
Sa voix était ferme, empreinte de douceur. Il la nourrissait de bouillies chaudes, la veillait sans relâche, restant à son chevet toute la nuit. À un moment, ses doigts cherchèrent inconsciemment sa main. Jason la serra fort, lui promettant silencieusement « Je ne partirai pas ». Il passa la nuit à renouveler la compresse froide, la surveillant, et quand elle se réveilla le lendemain matin, il dormait sur le bord du lit, la tête posée près de sa main qu'il tenait toujours. Au fil du temps, Jason s'était tissé une place dans la vie de Stella, au point qu'elle ne pouvait plus l'ignorer. D'abord, elle se persuadait qu'elle ne faisait que profiter de son attention, qu'elle utilisait sa présence comme d'un réconfort momentané durant cette période difficile. Mais jour après jour, la chaleur et la sincérité de chacun de ses gestes la faisaient vaciller. Quand la pression du travail la submergeait, il apparaissait avec une tasse de tisane pour l'aider à se détendre. Quand elle se rendait seule à ses examens prénataux, il était là, l'attendant devant la clinique, alors même qu'elle ne lui en avait jamais parlé. Quand elle se sentait seule, il l'emmenait se promener calmement dans le parc, écoutant patiemment tout ce qu'elle avait à dire. Parfois, elle pensait à le repousser, mais jamais Jason ne la quittait. Un soir, alors qu'une petite pluie fine tombait sur Londres, Jason apparut soudain, courant vers elle avec un parapluie. « Qu'est-ce que tu fais là ?»« Asitana Stella. »« Parce que tu détestes marcher sous la pluie sans parapluie. » Il eut un léger sourire en levant le parapluie au-dessus d'elle. Elle eut un sursaut. Comment savait-il cela? Pour la première fois, elle se rendit compte qu'il remarquait jusqu'aux plus petits détails la concernant. Ils avancèrent en silence sous cette pluie discrète, sans rien dire. Mais le cœur de Stella battait la chamade. Elle s'habituait à la présence de Jason, à l'attention qu'il portait aux moindres détails, à la tendresse silencieuse de ses gestes. Même si elle refusait de l'admettre, elle savait qu'au fond, quelque chose en elle avait changé. Peu à peu, il fit partie de sa vie. Lui qu'elle avait tant cherché à éviter devint un repère quotidien. Ils allèrent ensemble à sa consultation échographique et, pour la première fois, Stella connut une vraie joie en entendant le battement du cœur de leur bébé. Jason en resta figé, serrant involontairement sa main plus fort. Il se promenait dans le parc, parlant peu, simplement heureux de savourer la paix de l'instant. Les soirs où elle n'arrivait pas à dormir, il restait à ses côtés, racontant n'importe quelle histoire pour l'aider à trouver la sérénité. Petit à petit, Jason était devenu une partie de son univers. Les charges, les inquiétudes, tout semblait moins étouffant. Et pour la première fois, l'espoir germa en elle, l'espoir d'une famille, d'un foyer. Mais alors que Stella commençait à croire qu'elle pouvait finalement faire confiance à Jason, le cauchemar revint. Athéna est de retour. Le cauchemar ressurgit. Partie 5. Athéna avait toujours pensé que personne ne pourrait jamais la remplacer dans le cœur de Jason. Il l'avait autrefois aimée à la folie, prêt à tout pour elle. Pourtant, aujourd'hui, il attendait un enfant avec une autre femme. Elle ne l'acceptait pas. Jason était toujours à elle. Et si elle ne pouvait pas l'avoir, Stella ne l'aurait pas non plus. Athéna n'était pas revenue juste pour semer la zizanie. Elle voulait récupérer ce qui lui appartenait. Elle n'avait pas besoin d'agir avec violence. Elle connaissait trop bien les femmes. Il suffisait d'implanter un doute, une faille, pour que Stella parte d'elle-même. Athéna passa à l'action lors d'un gala de charité, où Jason et Stella étaient présents. Profitant d'un moment d'inattention de Jason, Athéna se glissa derrière lui et l'enlaça, la voix mielleuse. « Jason, ça fait si longtemps. Tu ne m'as pas manqué ?» Jason se dégagea aussitôt, le regard glacial. « Athéna, ne fais pas ça. » Mais c'était trop tard. Stella avait déjà tout vu. De loin, son cœur se serra. Elle se répétait que Jason n'aimait plus Athéna. Mais alors pourquoi la laissait-elle agir ainsi? Pourquoi ne la repoussait-il pas plus fermement? Les jours suivants, le téléphone de Stella fut inondé de messages anonymes. Photo, Jason et Athéna, main dans la main à un dîner romantique. Photo, Jason embrassant le front d'Athéna, le regard rempli d'une tendresse profonde. Message, Jason J. Essaye que tu m'aimes encore. Elle n'est qu'un remplacement. Message, tu n'as pas à assumer quoi que ce soit pour elle. Reviens-moi. Nous nous appartenons. Le monde de Stella s'écroula. Elle voulait croire en Jason. Mais si ces photos étaient réelles, et s'il ne la considérait que comme un simple second choix, depuis quand craignait-elle autant de le perdre? À partir de ce jour, Stella commença à éviter Jason. Elle ne répondait plus immédiatement à ses messages. Elle ne le serrait plus dans ses bras comme avant. Jason s'en rendit compte immédiatement. « Qu'est-ce qui se passe, Stella ?» Il attrapa sa main, l'inquiétude dans les yeux.
Rien, dit-elle en souriant, mais d'un sourire si douloureusement faux que même elle en fut oppressée. Jason n'était pas dupe. Il savait qu'elle était rongée par quelque chose qu'elle gardait pour elle. C'était tout ce dont Athéna avait besoin, une fissure dans la confiance suffisait pour briser un amour. Tard un soir, Jason se retrouva seul dans son appartement luxueux, l'éclairage chaleureux projetant des ombres longues sur les murs glaciales. Toute la journée, il avait repensé à Stella, à la façon dont elle le fuyait, à l'angoisse qui brillait dans ses yeux chaque fois qu'il évoquait leur avenir. Il l'aimait, mais elle ne lui faisait pas entièrement confiance. Soudain, on sonna à la porte. Jason fronça les sourcils. Qui pouvait venir à une heure pareille? En ouvrant, il tomba sur la personne qu'il souhaitait le moins voir, Athéna. Elle se tenait là, ses cheveux dorés légèrement en désordre, le regard empreint d'une vulnérabilité feinte. Jason. Sa voix était douce, presque tremblante. Jason se ferma, adoptant un ton glacial. Qu'est-ce que tu veux? Athéna mordit sa lèvre comme pour retenir des larmes. Je veux juste parler, s'il te plaît. Juste une fois. Jason inspira profondément. Il voulait lui claquer la porte au nez, mais il finit par s'écarter. Athéna s'assit sur le canapé, balayant l'appartement du regard comme pour évaluer ce qui avait changé depuis son départ. Jason resta à quelques pas, les bras croisés, l'attitude pleine de méfiance et d'impatience. Parle vite, Athéna. Je n'ai pas de temps à perdre. Athéna soupira, arborant un sourire triste et nostalgique. Jason, je sais qu'il n'y a plus rien entre nous, mais je voulais vraiment m'excuser. Elle marqua un temps, puis ajouta. Pourrais-je avoir un verre d'eau? Jason ne répondit pas. Il partit dans la cuisine. Athéna le suivit du regard, ses yeux brillant d'une lueur menaçante. Dès qu'il eut disparu, elle sortit discrètement un petit sachet de poudre blanche de sa poche. Vite et efficacement, elle s'approcha du verre d'eau déjà entamé sur la table, vida le sachet et remua doucement pour faire fondre le produit, ne laissant qu'une légère trace à peine perceptible. Quand Jason revint avec son verre d'eau, Athéna fit aussitôt quelques pas en arrière, feignant l'innocence. « Merci. » Jason posa le verre sur la table sans se méfier. Puis il reprit son propre verre et but une longue gorgée. Le piège se referma. Moins de 5 minutes plus tard, Jason commença à se sentir étrange. Sa vision se brouilla, ses membres devinrent lourds, ses paupières se fermaient malgré lui. Quelque chose n'allait pas. Son corps ne répondait plus normalement. Ses doigts se crispèrent sur l'accoudoir, sa tête tourbillonnait, tout autour de lui était déformé. Il papillonna des yeux, tentant de rester lucide. Son regard se posa sur Athéna, et à ce moment-là, il la vit sourire en coin. Ou peut-être était-ce un mirage. « Athéna, qu'est-ce que tu… » Sa voix s'éteignit, faible, presque un souffle. Ses mains agrippaient nerveusement le canapé, son esprit basculait. Athéna se leva lentement, caressant sa mâchoire du bout des doigts, sa voix aussi douce que du velours, mais empoisonnée. Juste un petit coup de pouce, Jason. Maintenant, dors. Ce furent les derniers mots qu'il entendit avant de sombrer. Jason s'effondra contre le canapé, inerte, complètement à sa merci. Le sourire d'Athéna s'élargit, victorieuse. Rapidement, elle passa à l'action. Elle déboutonna la chemise de Jason, décoiffa ses propres cheveux, puis se glissa dans son lit, s'enroulant dans les draps. Elle prépara méticuleusement la scène parfaite, son bras passé sur son torse, sa tête blottie contre son épaule, comme si elle venait de s'assoupir après une nuit passionnée. Ensuite, elle saisit son téléphone. Elle composa un numéro et, alors que l'appel se connectait, un rictus cruel déforma ses lèvres. « Emmenez-la. Assurez-vous qu'elle voit ça de ses propres yeux. » Puis elle raccrocha, ferma les yeux et attendit. La dernière pièce de son piège était prête à être jouée. En pleine nuit, Stella reçut un appel. « Si tu veux savoir qui est vraiment Jason, va chez lui. » Maintenant, un frisson glacé lui parcourut l'échine. Son cœur se mit à cogner douloureusement, mais malgré les signaux d'alarme dans son esprit, elle prit ses clés et s'y rendit. Les images lui revinrent en tête. Les yeux doux de Jason, la façon dont il l'avait veillée quand elle était malade, la façon dont il effleurait son ventre en parlant de leur enfant. Mais, et si tout cela n'était qu'un mensonge? En arrivant devant la maison de Jason, ses mains tremblaient. Sa poitrine se serrait. Elle ouvrit la porte, et la scène qu'elle découvrit la détruisit. Jason était allongé sur le lit, la chemise à moitié déboutonnée, dormant d'un sommeil profond, comme s'il venait de passer une nuit d'amour intense. À côté de lui, Athéna, ses cheveux en bataille, son bras nu posé sur le torse de Jason, un sourire satisfait sur les lèvres.
les draps froissés, leur proximité, tout était sans ambiguïté. Stella resta figée, l'air quittant ses poumons. Une douleur lancinante lui poignarda la poitrine. Elle voulut nier, prétendre que ce n'était pas réel, mais l'image était trop nette. Ses mains se crispèrent. Son souffle devint court et irrégulier. Elle aurait voulu hurler, tout briser. Mais au lieu de ça, elle s'enfuit en courant. Un bruit tira Jason de son sommeil. Sa tête était lourde, son corps engourdi. Mais en comprenant la situation, le sang se glaça dans ses veines. Athéna, à côté de lui. Pire encore, Stella, s'en allant. Le monde de Jason chavira. Stella, ce n'est pas ce que tu crois. Il bondit hors du lit, encore chancelant sous l'effet de la drogue. Mais elle était déjà partie. Il se rua dehors, le cœur battant à tout rompre. Mais lorsqu'il arriva dans la rue, la voiture de Stella avait déjà disparu. Elle n'était plus là. Et il resta là, démuni. Jason fit volte-face, le regard noir de colère. « Qu'est-ce que tu as fait » demanda-t-il d'une voix basse et menaçante. Athéna se contenta de ricaner, la satisfaction brillant dans ses yeux. « Je te l'avais dit, Jason. Si je ne peux pas t'avoir, Stella ne t'aura pas non plus. » Les poings de Jason se serrèrent à s'en faire blanchir les jointures. L'avait-il perdu à jamais? Jason refusa d'accepter que ça se termine ainsi. Aussitôt Stella partit, il vérifia ses caméras de sécurité. En regardant les enregistrements, il sentit un frisson glacé. Athéna versant quelque chose dans son verre, lui buvant l'eau, s'écroulant, puis Athéna mettant en scène le scandale. 15 minutes plus tard, Stella qui arrivait. Ses poings se serrèrent au point que ses jointures deviennent blêmes. Stella doit savoir la vérité. Il prit ses clés et fonça chez elle. À son arrivée, Stella était debout dans l'embrasure de la porte, le regard vide, le teint livide. « Je ne veux plus entendre d'excuses, Jason, » murmura-t-elle, la voix dénuée de toute émotion, comme si elle n'était déjà plus capable de ressentir quoi que ce soit. Mais Jason ne renonça pas. Sans hésiter, il sortit son téléphone et lui montra la vidéo. « Je ne t'ai pas trahi, Stella. Athéna m'a tendu un piège. Tu dois voir ça. » Stella frémit. Elle hésita un instant, puis ses yeux se posèrent sur l'écran. Athéna droguant son verre, Jason perdant connaissance, Athéna mettant en scène la fausse infidélité. La vérité creva l'écran. Un hoquet échappa à Stella. Sa main se plaqua contre sa bouche, les yeux agrandis par la douleur. Elle avait douté de lui. Jason la dévisagea, la voix éraillée par l'émotion. « Je ne t'aurais jamais trompé, Stella. Tout ce que j'ai fait, c'était pour te protéger toi et notre enfant. » Le cœur de Stella s'y serra. Elle l'avait soupçonné du pire. Elle détourna le regard de la vidéo, la gorge nouée. « Jason, Jete Croy. Mais pourquoi l'as-tu laissé entrer ?» Jason eut un rire amer. « Je ne referai plus jamais cette erreur. Jete le jure, Stella, Jete perdrai plus. » Et doucement, ils commencèrent à se reconstruire. Un moment de paix avant la tempête. Jason et Stella recollèrent les morceaux. Ils reprirent leur promenade au parc, partagèrent de nouveau de simples dîners en tête-à-tête. Ce jour-là, Jason l'emmena faire du shopping, voulant l'aider à se détendre et à atténuer le traumatisme du passé. Ils s'arrêtèrent devant une boutique pour bébés, regardant vêtements et jouets. Jason posa une main tendre sur le ventre de Stella, sa voix chaude. « J'ai hâte de rencontrer notre enfant. » Pour la première fois depuis longtemps, Stella sourit. Mais leur cauchemar n'était pas fini. De loin, un regard brûlant de colère les guettait. Athéna, les poings serrés au point de s'enfoncer les ongles dans la paume. Son corps tout entier tremblait de rage. Elle ne le supportait pas. Jason était à elle. Sa haine éclata au moment où Jason posa la main sur le ventre de Stella. Non, elle ne laisserait pas ça arriver. Elle ne laisserait pas Stella avoir ce bébé. Si elle ne pouvait pas avoir Jason, alors Stella non plus n'aurait pas droit à son bonheur. Jason et Stella se dirigeaient vers un café, près du grand escalier du centre commercial, lorsque le drame se produisit. Soudain, une main agrippa le bras de Stella et la tira en arrière. Elle se retourna, stupéfaite. « Athéna, lâche-moi !» Stella lutta, mais Athéna la maintint d'une poigne ferme, le regard halluciné. « Tu es cru pouvoir me voler, Jason ?» Porteur son enfant, Jason se retourna juste à temps pour assister à la scène. Son cœur s'arrêta. Athéna poussa Stella violemment. Tout se passa au ralenti. Stella perdit l'équilibre, son pied glissa sur la première marche. Jason hurla. La foule réagit par un cri d'horreur. Stella dégringola les marches,
Une douleur aiguë lui transperça l'abdomen. Du sang, puis le noir total. Jason dévala les marches et se précipita à ses côtés, le visage blême. « Appelez une ambulance, maintenant !» rugit-il, la voix résonnant dans la panique générale. Stella gisait sur le sol glacé, dans sa robe blanche maculée de sang. Ses mains tremblantes pressaient son ventre. Jason sentait ses propres mains frissonner alors qu'il tentait d'arrêter l'hémorragie. Mais il y avait trop de sang. Il le savait, en tant que médecin, ils étaient en train de perdre leur enfant. « Non, non, Stella, reste avec moi. Je t'en supplie, ne pars pas. » Sa voix se brisa sous le désespoir. Les yeux embués de larmes, Stella croisa son regard. « Jason, notre bébé. Sauve notre bébé. » Puis elle perdit connaissance. L'ambulance arriva en trombe, les brancardiers se précipitèrent. Jason serrait la main de Stella, le regard rougi, la détresse à vif. Athéna, quant à elle, fut arrêtée par la sécurité, remise à la police. Mais elle ne se débattit pas. Au contraire, elle sourit, un sourire cruel et triomphant. Car selon elle, elle avait gagné. Stella ne porterait jamais l'enfant de Jason. L'opération dura des heures. Jason attendit devant la salle d'urgence, incapable de bouger. Ses poings serrés à s'en faire mal, tout son corps tremblait de peur et de rage. Il avait failli à la protéger. Il avait failli à protéger leur enfant. Chaque seconde qui passait était une torture. Quand enfin la porte s'ouvrit, Jason se redressa vivement, les yeux emplis d'espoir. Mais le médecin secoua simplement la tête. « Nous avons tout tenté, mais elle a perdu le bébé. » Jason sentit un poignard lui transpercer le cœur. Le monde vacilla autour de lui. Il n'arrivait plus à respirer, plus à penser. Leur enfant n'était plus. Son enfant. Parti. Jason tituba, tenant sa tête entre ses mains. Il aurait voulu hurler, tout détruire, supplier le médecin de tout recommencer, de changer cette réalité. Mais c'était trop tard. Rien ne ramènerait leur bébé. Il se sentit vide, le corps et l'âme broyés. Quand Stella se réveilla, le silence régnait. Les murs blancs, l'odeur stérile des désinfectants, un vide assourdissant. Elle ne ressentait plus rien. Son regard fixait le plafond, vide. Elle ne pleurait pas, ne criait pas, ne bougeait pas. Elle restait allongée, les bras autour de son ventre, comme si elle cherchait à protéger quelque chose qui n'existait plus. Son ventre était là, mais plus son bébé. Son trésor avait disparu. Jason veillait près d'elle, le visage ravagé, la voix cassée. Stella? Aucune réponse. Elle ne le regardait même pas. Le néant. Jason prepare. Elle respirait, mais c'était comme si elle n'était plus là. Ses yeux étaient morts, sans éclat. Il lui serra la main, mais elle ne la serra pas en retour. Jason avait déjà vu des gens renoncer à la vie, mais jamais rien ne l'avait autant terrifié que de voir Stella dans cet état. Les jours passèrent. 2, 3 jours. Stella restait la même, silencieuse, immobile. Jason ne la quitta pas, lui tenant la main, lui parlant, la suppliant de revenir, mais elle n'entendait rien. Ses yeux auparavant si lumineux étaient désormais éteints. Jason était impuissant. La femme qu'il aimait, qui s'était toujours battue, n'était plus qu'une coquille vide. Au 4e jour, elle parla enfin, d'une voix à peine audible, fragile comme un souffle. « Jason, je ne peux plus rester ici. » Jason se crispa, serrant sa main plus fort. « Non, ne pars pas, Stella. On surmontera ça, ensemble. » Mais elle secoua la tête. Une larme unique roula sur sa joue. « Jason, j'ai perdu notre enfant. Jason sentit son coeur se briser. Je sais que tu souffres, mais on va s'en sortir. Je te le jure. » Enfin, Stella tourna la tête vers lui, vers cet homme qu'elle avait aimé et en qui elle avait eu foi. Mais tout ce qu'elle ressentait à présent, c'était la douleur. Elle leva une main pour effleurer doucement sa joue, un geste doux, comme un adieu. « Mais moi, je ne peux pas. Jason, au revoir. » Puis elle détourna le regard. Jason resta figé, le monde s'écroulant autour de lui. Il avait perdu son enfant, et maintenant il la perdait elle aussi. Pas de cris, pas de reproches, juste un cœur en miettes, trop épuisé pour continuer à se battre. Jason ne pouvait rien faire, sinon la regarder partir, impuissant. Il ne pouvait pas la rattraper, pas la forcer à rester. Il ne pouvait pas recoller ce qui était brisé. Tout ce qu'il pouvait faire, c'était la regarder s'éloigner. Stella mit 1 an à se reconstruire. Elle déménagea dans une paisible ville côtière, loin du tumulte londonien. Elle voulait fuir la douleur,
les souvenirs qui la hantaient, cet amour qui l'avait détruite. Désormais, sa vie était simple. Elle travaillait comme réceptionniste dans un petit hôtel, s'éveillait au son des vagues, contemplait les couchers de soleil en solitaire, cherchant la paix. Mais certaines nuits, elle se réveillait en sursaut, serrant son ventre, là où son enfant avait grandi. La souffrance était toujours là, nichée au creux de son être. Et Jason, peu importait la distance, son ombre continuait à hanter ses pensées. Pendant cette même année, Jason ne cessa de la chercher. Il quitta son poste à l'hôpital, abandonna sa prestigieuse carrière de chirurgien. Il parcourut tous les endroits où il pensait qu'elle aurait pu se rendre, en vain. Et il ne cessa jamais de se blâmer. Si seulement il avait pu la protéger. Si seulement il avait pu empêcher le cauchemar. Dans ses rêves, il la revoyait, avec ce regard plein d'émotions inavouées. Il se souvenait de sa dernière caresse, comme si elle avait déjà fait le choix de le quitter. Mais lui, il ne pouvait pas l'oublier. Elle était tout. Et finalement, il la retrouva. Un jour, Jason arriva dans une petite ville au bord de la mer. Il n'était plus le brillant chirurgien de Londres. Il voulait recommencer à zéro, vivre simplement. Alors qu'il marchait dans une rue tranquille, il la vit. Stella, la femme qu'il avait cherchée et aimée pendant un an. Elle était derrière le comptoir d'un petit hôtel, feuilletant quelques papiers. Le soleil de l'après-midi l'enveloppait d'une lumière dorée. Elle paraissait plus mince qu'avant, mais toujours aussi belle. Jason se fija. Était-ce réel ou un nouveau tour de son imagination? De son côté, Stella sentit son corps se raidir. Cette voix, celle qu'elle n'aurait jamais cru entendre à nouveau. Lentement, elle leva les yeux. Dès que leurs regards se croisèrent, le monde cessa de tourner. Son soufflet s'écoupa. Les souvenirs la submergèrent, tels des vagues puissantes. Elle ne savait pas si elle devait être heureuse, en colère ou dévastée. Elle ne savait qu'une seule chose, Jason était là, pas un rêve, pas un fantôme. Il était bien réel. Je t'ai cherché pendant un an, dit Jason en avançant vers elle, son regard chargé de désir et de peur, comme s'il craignait qu'elle ne disparaisse encore. J'ai passé un an à te chercher. Sa voix était rauque, empreinte de douleur, de regret et d'une profonde détresse. Stella, le cœur en tumulte, tenta de se contenir. Elle ne pouvait pas céder si facilement. Elle avait passé une année à essayer de l'oublier, elle ne pouvait pas retomber d'un seul coup dans ses bras. Jason, que fais-tu ici? Le regard de Jason se fit plus doux, vibrant d'une intensité insoutenable. Parce que je ne peux pas vivre sans toi. Son cœur s'étordit. Stella détourna le regard pour qu'il ne voie pas le trouble dans ses yeux. Un amour qui mérite qu'on se batte? Jason ne supplia pas. Il ne la pressa pas de le pardonner. Il savait qu'elle avait besoin de temps, mais cette fois, il ne la laisserait pas partir. Alors il resta. Il trouva un emploi de médecin dans la petite clinique du coin. Pas un poste prestigieux, juste un travail simple pour pouvoir être près d'elle. Et, comme avant, il s'installa peu à peu dans son quotidien. Il marchait avec elle le long de la plage, restait silencieux auprès d'elle au coucher du soleil, sans forcer, sans exiger, juste avec patience et affection. Petit à petit, Stella se rendit compte qu'elle l'aimait toujours. Son amour n'avait jamais disparu. Elle avait juste eu trop peur de le regarder en face. Et quand elle plongeait son regard dans celui de Jason, elle voyait qu'il n'avait pas changé. Il l'aimait toujours, d'un amour inconditionnel. Cette fois, elle était prête. Un soir, en se promenant sur la plage, Jason lui prit la main. Elle ne la retira pas, au contraire, elle la serra plus fort. Jason la regarda, les yeux pleins d'espoir. « Me donneras-tu une autre chance ?» Stella inspira profondément. Elle n'était plus la femme brisée d'autrefois. Elle était plus forte désormais, mais son cœur n'était pas complètement guéri. « Jason, je veux bien qu'on se redonne une chance, mais doucement. » Jason sourit, lui tenant la main comme le plus précieux des trésors. « Je t'attendrai, aussi longtemps qu'il le faudra. Ne me quitte plus. » Stella le dévisagea, et pour la première fois depuis un an, elle sentit son cœur revivre. Peut-être que l'amour n'était jamais parti, et qu'il tenait enfin leur occasion de tout recommencer. Jason loua un petit local près de la plage pour ouvrir son propre cabinet médical. Fini le statut de grand chirurgien de Londres, fini les ambitions et la pression. Désormais, il voulait juste être près de ça. Ella. Sa clientèle n'était pas celle de l'élite londonienne, mais des pêcheurs et des habitants du coin, de gens simples et sincères. Il apprit à ralentir, à apprécier les petites joies du quotidien, et chaque jour,
il avait une raison de se lever, Stella. De son côté, Stella ne se précipita pas. Elle restait sur ses gardes, de peur de répéter les erreurs du passé. Mais Jason ne la bouscula jamais. Il était simplement là. Chaque matin, quand elle partait travailler, il lui adressait un sourire depuis l'autre côté de la rue. Chaque soir, il coïncidait mystérieusement avec son chemin de retour. Petit à petit, les dîners devinrent moins formels, les discussions plus légères. Et, jour après jour, Stella réalisa qu'elle ne l'avait jamais vraiment oublié. Son amour pour lui n'avait pas disparu. Il était resté enfoui, dissimulé derrière la douleur. En voyant le regard de Jason, elle comprit qu'il était toujours le même homme prêt à tout pour elle. Alors elle ouvrit enfin son cœur. Un soir, au bord de l'eau, Jason apparut à ses côtés, le regard plus profond qu'à l'accoutumée. « On fait une promenade ?» Elle accepta sans se douter de la suite. Les vagues venaient lécher leurs pieds, la brise marine caressait leur visage. Soudain, Jason s'arrêta. Il se tourna vers elle, les yeux pétillants d'un amour sincère. « Stella !» Le cœur de Stella s'emballa. Puis il posa un genou à terre. Elle en eut le souffle coupé. Jason sortit une petite boîte de velours, qu'il ouvrit pour révéler une bague sobre, mais magnifique. « Je ne peux pas te promettre une vie de luxe, ni effacer le passé douloureux. Mais je peux te promettre une chose. » Sa voix tremblait légèrement, mais son regard restait ferme. « Je t'aimerai pour toujours. Je te protégerai. Et je ne te laisserai plus jamais partir. » Les larmes montèrent aux yeux de Stella. « Veux-tu m'épouser ?» Elle plongea son regard dans le sien, celui d'un homme qui avait tout changé pour elle. Cette fois, elle n'hésita pas. Elle hocha la tête, les larmes roulant sur ses joues. « Oui, Jason, je le veux. » Un immense sourire illumina son visage tandis qu'il glissait la bague à son doigt. Puis il la prit dans ses bras, la serrant contre lui. Ce n'était pas la fin d'une tragique histoire d'amour, mais le début de quelque chose de beau. Il ne voulait pas d'un grand mariage luxueux, juste une cérémonie simple, authentique. Ainsi, au crépuscule, face à la mer, ils échangèrent leurs vœux. Stella portait une robe blanche fluide, Jason la regardait sans pouvoir en détacher les yeux. Devant leurs amis proches et les habitants du village qui étaient devenus leur famille de cœur, ils se promirent. « Désormais, je suis à toi et tu es à moi. » Plus de peur, plus de pertes, uniquement l'amour. Au moment où le prêtre les déclara mari et femme, Jason se pencha et déposa un baiser sur les lèvres de la femme de sa vie. Pas de malentendu, pas de douleur, juste un amour entier et éternel. Un an plus tard, un miracle survint. Un an après leur mariage, Stella et Jason accueillirent un adorable petit garçon, l'enfant qu'ils croyaient à jamais perdu. Mais la vie leur offrit une seconde chance. Lorsque Stella berça leur fils dans ses bras, Jason était à ses côtés, les larmes aux yeux. Il lui serra la main, l'embrassa sur le front, puis embrassa les petites mains de leur bébé. « Merci d'être revenu vers moi. » Dans leur modeste maison au bord de la mer, ils menaient une vie simple, mais comblée d'amour. Jason n'était plus le grand chirurgien, Stella n'était plus la femme en fuite. Ils étaient juste une famille. En fin de compte, ils avaient trouvé la paix après la tempête. L'amour n'est pas seulement fait de moments doux. Il repose aussi sur la patience, la persévérance, le pardon. La perte n'est pas nécessairement la fin. Elle peut marquer le début d'autre chose. Le temps nous apprend l'essentiel et, parfois, le plus grand acte de courage consiste à aimer à nouveau. Car le véritable amour finit toujours par se frayer un chemin, même après les nuits les plus sombres, même après avoir tout perdu. Si deux cœurs continuent de battre l'un pour l'autre, une seconde chance est toujours possible. Merci d'avoir suivi cette histoire émouvante. Si vous croyez que le vrai amour peut surmonter toutes les épreuves et qu'il naît souvent des choses les plus simples, n'oubliez pas de cliquer sur j'aime et de partager cette histoire avec vos amis. Pour ne rater aucune de nos histoires touchantes et inspirantes, abonnez-vous à notre chaîne et aidez-nous à diffuser des messages d'amour et de chaleur autour de vous. Chérissons ensemble la beauté de la vie et de l'amour.